Wel, ro'n i'n un o'r rhai oedd i fod i ddysgu Cymraeg i'r tywysog pan ddath i Aberystwyth. Mae'n debyg mod i wedi gweld mwy arno fe na godydd neb arall. Mae'n debyg achos y mod i'n ei weld bob dydd bron yn y labordy iaith, ac roedd gen i ryw fath o tutorial bach gydag 1 awr yr wythnos i drafod Cymru, y byd a'r betws yng Nghymru, felly unrhyw beth oedd yn codi. Wedyn fe welis i yn bir aml yn ystod y cyfnod yna. Ond nid oedd hynny ychydig yn chwythig i chi? Wel, oedd. Ro'n i yn dod i ben yn hymor o 2 flynedd fel is-lywydd y blaid y pryd hynny. Ac roedd gan y wasg ddiddordeb mawr yna i wedyn. Dwi'n credu bod nhw gyd yn disgwyl gweld cyrn yn tyfu ymhen, chymod, ac yn y blaen. Ac nhw'n gweld i'n od iawn bod cenedlaetholwr fel yna yn dysgu air yr orsedd, gorsedd Lloegr felly. Ac oedd rhai yn pryderu ynglyn â beth yn union ro'n i'n mynd i ddysgu iddo fe, ydych chi. Roedd llawer iawn ohonon ni yn teimlo ryw amheuaeth a theimladau cymysg iawn pan glywson ni fod e'n dod ato ni. Yn yw, yn amheuaeth ni, ac mae'n amheuaeth sydd wedi i gwireddu bellach, wrth gwrs gyda synwyr drannoedd, yn amheuaeth ni oedd bod y coleg, bod yr Adran Gymraeg a'r coleg a Chymru'n gyffredinol yn cael ei defnyddio ar y pryd i atal twf cenedlaetholdeb Cymraeg.